Isa pa oh. Babanat pa dapat. Max win. Okay. Alam mo naman guys, gusto ko na makakaroon. Yun! Tang huli ko. Sapa retriever. Yun! Hindi ko special to. Tignan natin. 23 spins. Nice one. Nice one. Ay, ano, Jacob, manood ka. Ay, parang Jacob, tara. Kumapit na lang kayo. Pumabot yung ano, titi. Yun, kapit lang. Isa pa. Isa pang retrigger. Yun. Yun lang. Nice one. Nice one. Thank you. Thank you. Rese pa yan. Nice one. Pula oh. Tapos. Yun. Violet, violet, violet please. Sayang. Nice one. Meron ba? Stars, heart, heart. Meron. Maganda. Yun. Meron titi. Yun. Yun! Panalo na tayo, guys! Panalo na tayo! Akong bahala sa inyo. Panalo na. Ayoko na. Okay na to para meron kayong lahat, guys. Meron tayong lahat. Yun! Dali. Rapsi. Last one, pare. Okay na yan. Isa pa oh. Babanat pa dapat. Max win. Okay, guys, ha? Guys, ha? 50 tigi 1,000 para sa inyong lahat, ha? MWC. Wedgie, 50 tigi 1,000. I love you 69,000 times a day. Melista mo na yan para ma-monitor natin. Para sa mga kahindurupot natin, guys, maraming salamat sa inyo. Hindi na ako maglalaro para happy tayo. Promise ko, sa Lunes na kayo maglaro. Pero pag nangate, bahala na, guys. Maraming salamat sa inyo, guys. I love you. Sana rin, alam nyo na, guys, hinay-hinay lang. Alam nyo yung sugal nyo lang yung dapat. Kung pwede, wag na lang kayo magsugal. Panoorin nyo na lang, ha? Mga kahindurupot, ha? Diyos ko, guys, binigay niya dito. Nakita ko na nga, ha?
Sayang kung pag umisa pa to, max win yan. Max win yan. Pag umisa pa. Thank you. Jacob, thank you ha. Thank you, Nico. Akong bahala sa inyo ha. Wala kayong balato ha. Wala kayong balato. Wala. Thank you. I love you 69,000 times a day. Huwag kayong magsugal ng katulad ko guys ha. Gamble moderately. Walang pera, wag magsugal. Thank you. Maraming peke na side guys. Mag-ingat kayo please ha. Ayoko mas-scam kayo. Please mag-ingat kayo. Ginagaya pangalan natin lahat. Meron pa nga extra no and ecstasy. Mga hindurupot yan. Ganun talaga buhay. Kaya iwasan na lang natin ha.